Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia tiki di e mundo di taekwondo y specificamente nos ta papia di Tiger Taekwondo Academy. Y nos invitado pa awe ta e motor tras e organisacion aki. Nos ta refiriendo na señor Theo Rodriguez cu na e momento cu e programa aki ta pasando ya sali pa US Open. Sa un time out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando cu señor Theo Rodriguez. Televidente danki pa keda hunto cu nos nos ta cu señor Theo Rodriguez di Tiger Taekwondo Academy. Theo bon bini. Danki. Bon bini nos sa cu bo ta biahando tur cos ta cla caba. Kende bo ta hiba atrobe? Bo yu? Ta yendo Angelo Rodriguez. Aha, Angelo. Tasher de Cuba. John Martin Boro no, no, no por a, a, no por a ta presente dor de school y examen de escuela, un sinnúmero de incertidumbre que no pudieron ser posible pa su preparación y por ese motivo él no, no por a toma lugar pa biaha. Con duro bo muchanan a prepara pa e US Open aki? Bueno, en principio nos ta entrenando dos turnos, en la mañana y en la tarde. Estamos entrenando técnica en la tarde y fuerza en la, en la mañana, horario 6, 6 or 5 or de, de madrugada, ya que los chicos tienen que ir a la escuela. Y mi ta sinti que esta, e viaje aki nos a bay tin un, un cambio, pasobra ya esaki ta de cuatro viajes que nos estaba participando de un campeonato como el US Open, es uno de los campeonatos más grandes que se puede, que nos por wak o que nos por participar den, den, den el área de Estados Unidos. Y de verdad es un, un, un Open Grandi. grandi con, con, con una expectativa que bo ta topa tur e atleta No, rond na unda ta mundo. bay tur Na Orlando, En no? Orlando mismo. Wow, si Orlando grandi. Un campeonato que bo ta topa con tur e mehor de, del mundo ya que ahí tin ranking mundial. Y por ese motivo tur, tur atleta mihó que tin en tur e área eh, centroamericana y área eh, que tiene que ver por, por tur camina. Caribe. Sí, del Caribe tambe, nan tur ta presente e dia ei. Biaha pasá, esaki ta di dos biaha ku bo sta bai? No, esaki ta di cuatro biaha que ta Di cuatro biaha, cuatro den biaha, US Open? El US Open. El primer biaha nos a keda den cuarto final. El tercer biaha eh, nos no a logra un hopi cos. Eh, pasobra el primer biaha nos a bay con, con mucha nan junior y, eh, ¿cómo se llama? Eh, eh, Cadet. cadete infantil. Esa categoría no es muy fuerte, pero el viaje aquí, la mayoría de viajes que más participa está en categoría adulto y categoría junior y, y, y cadete, ¿no? Lo cual eh, mi ta supone que aña aki mi m'a traha mas duro pasobra mi sa donde mi ta bai, no? M'a traha mas duro y mi ta espera no no por haci algo mas mihor. Televidente laga nos bai pa un time out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando mas cu señor Theo Rodriguez di Tiger Taekwondo Academy. Televidente danki pa keda hunto cu nos nos ta hunto cu señor Theo Rodriguez di Tiger Taekwondo Academy. Pa traha mas duro cu nan, kico bo haci exactamente? Sí, pasobra e e por ehemplo Angelo ta un atleta que que ya ta cuatro biaha participa y en en tur e tempo que ta participando e tin un alcance mas, ke men e tin mas experiencia. Bo ta mira ke el a desarrolla Sí, e ta mihor. creciendo, su su power a crece, su. Cuanto aña e tin ora aki? E tin diecisiete aña ora aki. Ainda por crece un poco mas. Sí, y y realmente su experiencia a crece. E Tasher de Cuba e ta su prome biaha ke ta bai participa. Pa e Tasher lo ta bai ta algo sumamente, como mi por bisa, ta primerizo, na manera nos por bisa, den un campeonato asina. Pero e ta bon pa e crece a Claro, nivel, tin a cu nivel, a mester cuminsa nivel, con e. a nivel de experiencia. Cuanto aña mucha ke tin? E Tasher tin diecisiete aña tambe. Diecisiete aña, ok, bon. Sí, nan ta mucha, muchanan ke tin hopi cancha y hopi expectativa pa, pa loke ta e futuro di taekwondo. Riba kiko bo a konsentrá e biaha aki den training? E ablief? Riba kiko bo a konsentrá den e training di muchanan aki? Estrategia, mas ke tur kos estrategia i i forsa tambe. Pasobra e muchanan mester tin bastante forsa, ademas taekwondo a kambia hopi, bo mester tin estrategia, bo mester ta sabí pa bo hasi bo puntonan kaba. Pasobra no ta mesun kos ku ante ku bo tabata hasi tres, kuatro, sinku skòp den un segundo, awor bo tin ku. Skòp sigur. Skòp sigur i ademas di esei bo tin ku. E gana pa pa no pa knockout ni tampoco pa paliza, pa punto. Y e punto bo ta bo ta haye dji solamente pa bo ta sabi. E mester ta sabí hunto ku e coach, e atleta mester ta sabí hunto ku e coach. Kon bo ta sinti bo bayendo ku e muchanan awor aki? Ami ta sinti mi seguro, de berdad mi ta sinti mi seguro, pasobra ya no ta, esaki ta di kuatro biaha i ya e ta algo ke mi ta konosé, hopi hende ta konosé mi, tur e refereenan ta konosé mi, osea no no ta algo nobo pa mi, mi ta hopi seguro di esei, de berdad ke si, mi ta segur segur. Bo yu tambe ta di kuatro biaha? E ta di kuatro biaha i mi ta segur segur ke ke e ta bai logra a colocarse en un puesto. Ahora ta tambe ta importante pa nos comprende depende de llave tambe, del lote. Donde cay, si ta cay con un pais que no tin e mismo porcentahe de experiencia que tin Angelo, segur segur E ta bay, si. e ta bay crece. Pero ki banda ke cay experiencia ta pe. Si, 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 si. Experiencia ta pe, sigur sigur. Y e ta mustra mucha homber basta disciplina. Si, si, si. Den el deporte si, y en tur cosa. Lo mismo ta Stasher tambe, ta atleta ke ke nan tin deseo pa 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 logra un objetivo pa Aruba y ami tin e deseo tambe. Claro, y bo bo cuanto aña bo tin hinca den taekwondo te? Mitad de mi vida. Mi tin 55, mi tin 40 aña den taekwondo. 40 aña den taekwondo? 40 aña. Keto bai. Y ami no ta ami mi no ta sali di deporte akinana dor de ke pa mi mi mester di dje. E ta Ta algo bira parti di bo bida. Si, si mi no ta dunando les, no, mi no ta sinti mi mes bon. Mi tin ku ta den e deporte, mi tin ku ta siña muchanan. E ta algo ke, ke, ke a krese ku mi dor di mi infansia, dor di mi bida. Taekwondo ta un deporte ke a duna mi ami e, e manera di biba i e forma pa mi biba drechi i den un linea korekto. Pero ante ke tur kos mi kier pidi bo e oportunidad pa mi bisa tur e hendenan, tur e automobilista, tur persona ke a kolabora ku e muchanan i ku mi personalmente dia ke nos tabata riba kaminda kolektando plaka pa nos por logra e biahe akinana. Danki pasobra tur e biahe ke siempre Tiger Taekwondo Academy ta logra e ta dor del esfuerso i la kolaboracion de kada auto, de kada mayor, de kada padre, de kada mucha ke ta pone un un florin den e tanke i e i e plaka e ta wordo poni den direccion pa tur cos. Tur cos ta cla, ticket, hotel, tram nos a logra tambe alkila un auto pa nos tin mas mas Ah, great, bo ta move mas facil Sí, awor. pasobra mi ta yendo Bo con por bai ma kere ku mi chila un rato? Sí, mi ta yendo, si nan ta gana, si nan no ta gana nan ta hoy ningun caminda. No, no, gaña, gaña. Pero sí tur cos ta yendo el a bai hopi bon, danki a tur e persona ke a tin e confiansa di pone un florin y pa nan sa cu e placa ta yendo den e caminda pa e muchanan participa. Pasobra esaki ta unico manera cu nos por logra Tiger participa den campeonato afo. Segun mi no ta, mi por ta, por ta mi ta ekiboca. Abo ta un di e promenan como organisacion deportivo cu ta para cu bo? Si, ami ta e prome. Despues de ke mi a cuminsa cu e coy, hopi hende Bo tin hopi aña ta haciendo, no? Si, hopi aña. Y keremi, ta duna resultado. Claramente ta duna resultado pasobra e publico, el pueblo, la ciudad, tur hende sa kico mi ta haciendo y ademas de esey mi ta pone tur cos e resultado den coran. Ora mi ta bayendo y ora mi ta regresa mi ta pone, si el a bay bon, mi ta pone, si e no ta bay bon, Bo ta pone tambe. mi ta pone tambe. Great, great. Bo ta bin television, bo ta bin time out tambe, Sí, y y den programa e ta algo mas visto. Pa tur hende sa ke nos ta trahando serio, pasobra tur loke muchanan kier ta experiencia y tur loke mi kier ta logra un medaya importante pa Aruba. Esey ta mi sueño, mi ta bay logr'e y mi tin un atleta ke ta trahando hopi duro en Brasil, lo cual ta John Jairo Maduro. Mi ta colaborando cune lo mas ke mi por, siempre mi ta pone un granito de arena pa yud'e, pasobra mi sa ke e mucha aki Ba ser e primer medaya importante pa Aruba en los, en los Panamericanos va a ser un buen trabajo. Y si logra el clasificatorio olímpico, Dios quiera, entonces ami a keda kla pa Aruba. No, ainda bo tin hopi ku hasi, bo ta yòn ainda. No, no, mi ta bisa esei, pasobra e ta un soño, No, no, mi e ta ta un mi ta soño komprende di kiko mi mi ta komprende kiko logra sigur, sigur. algo asina pa Aruba. Mi ta hasié con tur corazon y kere mi ke el premio no ta placa, E premio ta respeto ku e hendenan ta duna mi riba kaya, e respeto ku e muchanan ta duna mi, e manera e hendenan ta bisa mi, Teo, bon trabou. Esei ta esei ta e pago ku mi ta haya. Tin mihó pago ku bo haya. No tin mihor pago ku esei, Claudia, di bèrdat. Si. Televidente, wow, wow, wow. Teo ki ta, e ta logra, e ta logra. El a pasa den hopi, den hopi kampaña kaba i un dia su su gloria lo wòrdu kristalisá. E lo yega kaminda ke ke yega. Ojalá, no sa, bo sa nunka, weekend ku ta bini kinanan, ata nos a notisia for di for di Orlando, Theo Rodriguez su su pugil oro den tal tal kategoria. Kira Dios. Seria lo mehor. Hermano, pabien. Claro, danki. Pabien por loke bo ta hasiendo, Sra. E ta simplemente, bo ta kitando hopi mucha for riba kaya. Si, si. Hopi mucha mes. Sigui ku bo trabou bo ta hasiendo. Thank you. Danki.